Pripara uma koiza. Pur más tristi bu sta, pur más dizanimadu bu sta, bu vitória sta pertu di bo. Ka ten ninhun ser umanu ki óras ki el móre ki el ka ta ilujiadu, ki el ka ta difendidu. E ka ta entregadu akilu ki poku algen ta resebe na vida. Ten gratidon, klaru. N sabe ma é ka fásil, ma N sabe pa más ki bo é mau, pa más ki bo é iguista, pa más ki bo é rasista, pa más ki bo é bandidu, kriminozu, asasinu, Bu vitória sta pertu di bo. Lógu ki bu móre, bu ta ser premiadu. Bu ta ser premiadu ku lágrima, bu ta ser premiadu ku sforsu, bu ta ser premiadu ku até ku prémiu maior do mundu ki ta fladu kremi. Prémiu ineskesível. Si bu krê ser vensidor, bu ten ki ta móre oji. Pero nkuantu bu ka móre, bu ka ta vense. Sô bu móre, bu ta vense. Kel-la é kel vitória di tudu nos. Pur más ki bo bu ka ta faze párti di es mundu, má bu vitória sta kuandu bu móre. N sai ma kel-la mi é ka fásil, mas N sai ma tudu nos nu merese kel-la. Mésmu ki bo é pesoa más difísil na mundu, mas lógu ki bu móre, algen ten ki ta parse pa da lágrima, pa ben pa lamenta-u bu mórti, pamodi bu valor sta na bu mórti, non na bu vida. É ka fásil, mas é verdadi. Poukas pesoas pode valoriza isu. Kel é kel verdadi, kel é kel verdadi ki sa ta spera-u tudu dia. Logu ki bu móre, bu ten kel valor li ki sa ba txiga na bo. Alvês N ta fla pamodi, pamodi tantu ignoránsia, alvês N ta fla pamodi tanta konfuzon, inda nu ka ntende. Mas é fásil ntende, difísil é ntende tanbê. Como é que é possível uma pessoa ta faze maldade na mundo, só é more, é ta lamentado, é ta txorado. Pessoas ki ben mundo nem ki ka trabadja, pessoas ki ben mundo ta aproveita di bo ki sa trabadja. Horas ki more até ta konkoradu. É fásil intende kela. Ami komu imigranti N skodje Europa, N ben trabadja na Europa. N sabe ma N sta infrenta kel vida ki poku afrikanu, poku imigranti fala. Pamodi es ten medu fala kel verdadi la. Ami N ta infrenta kel vida la. Mas ora ki N sta transmitiu nhas palavras, nhas frazis, né? N sabe ma ka ta txiga na bo di maneras ki bu ta dizeja. Ma N sabe ma tanbe ma ta mixi ku bo. Bu ka ta seita. Bu ka ta seita. Mas ami N sta infrenta kel ki ta faze-u medu. N sta infrenta kel mundu ki ta faze-u medu. Pamodi há poku dia li N sta falaba di kel vazius di imigrantis afrikanus. Imigrantis afrikanus ten medu di kel vaziu ki nu ten. Es ten medu prinxi kel vaziu. Anos ki ta sumi prinxi kel parti la, anos é disvalorizadu. Nu ta anda te na kaminhu ki es ta prokura pa es ataka-nu. Mas ka bu xinti medu, ka bu xinti medu pamodi. Há koisas inpurtanti ki sta di bu ladu ki bu ten ki ta valoriza. Alvês N ta sta na kel partis naturais, kes partis ki natureza ta oferese-nu pa nu intende nos vida, N ta pergunta, Pamodi ki N sta li oji? Pamodi ki N sta faze kel-la? Pamodi mi é kel pesoa la? N ta txoma-u atenson, N ta fla-u, é normal. Ami komu ser umanu, N skodje kel kaminhu, N skodje kel lugar ki algen ka prinxe. N sabe ma txeu afrikanus ten sonhu, realiza ses sonhu, mas es ten medu invisti na ses sonhu. Ami N pode fla ma mi é un pesoa ki sa ta didika, sa ta konstrui, sa ta mostra, sa ta intrega, sa ta djuda. Mas óras ki N pergunta-u, N ta fla-u sin, N sta na kel mundu, N sta na kel mundu ki N ta skodjedu, N sta na kel mundu ki N ta perguntadu, N sta na mundu ki N ta txomadu, N ta fladu, Anda ka, ben, N sta li pa N djuda-u, ben, djuda-m, N ta djuda-u tanbê. N ka ten medu sta na kel mundu li. Mas omésmu ténpu N ta pergunta-u, Bu ka intende pamodi ki N ta luta, pamodi ki N ta fala ku bo, pamodi ki N ta sta na redi sosial, pamodi ki N ta txoma-u atenson, pamodi ki N ta traze-u kes mensaji ki bu ka sta kustumadu ku el, pamodi ki bu ta txoma-m di dodu, pamodi ki bo ta txoma, bu ta odja-m ku uma pesoa diferenti, pamodi ki bu ta fla-m si, Oh, para aí, ken ki é bo, di undi ki bu ben, kuse ki bu kre? Sinhor António, bu ka manxe ku re, re seka. Felisberto, Felisberto, ami era seka tudu dia. Felisberto, mi era seka tudu dia. Uh, alvês N ta pergunta, mas pamodi? Pamodi ki Deus destina-m pa N sta numa natureza komu es? Nhos repara, pamodi ki Deus skodje-m pa N sta numa natureza, un sonhu di tudu kabuverdianus odjaba Kabu Verdi di kel maneras li, paizajens, florestas i floris di tudu ladu. N ta vive kel mundu la, N ta vive na kel mundu, na kel dizertu undi ki bu ten kel sonhu odja Kabu Verdi di kel manera li. Mas ao mesmu tenpu N ta fla-u si, N sta li pa N informa-u. Alvês N ta pergunta nha kabésa, Pamodi? Pamodi ki bo inda bu ka intende nha mison, nha luta, nha obijetivu, nha sonhu? Pamodi ku ka intende isu? Agora, óras ki mi N pergunta-u pamodi ku ka intende kel-la, N ta splika-u tanbê ao mesmu tenpu. Bu nase na un kontinenti, bu kria na un país, bo é governadu pa pesoas koruptus, asasinus, traidoris, batizadu. Signifika ki bo é di un kontinenti ki bu ta valoriza txeu o dimóni, mas bu sta ta konfundi o dimóni ku Deus. Ok? Primeru é kel-la. Bu ben di un kontinenti ki bo é governadu pa kriminozus, mas bo ta valoriza-s komu pesoa di pas. Bu ben ô bu ta sta ô bu nase nun país ki kes pesoas la é un ditador prifisional, mas bo bu ta konsidera-s ómi di pas i ómis ki sta luta kóntra ditadura. Klaru, é bu maneras. N sabe ma óras ki bu obi nha mensaji, ki sta obi N ta fala kel-la, bu ta fla si, Mos li ka tene kabésa bon. Mos li sta duenti. Mos li prisiza di ajuda. Mas rifleti un bokadinhu. Ami N prisiza di ajuda i bo prisiza di ke? Ami N sta duenti i bo bu sta na undi? Abo bu sta na un mundu di pas i mi N ta perguntau, nada ka sta kontese di bu ladu? Ripara ben. Klaru, oji N sta traze-u kel mensaji li pa bu rifleti un poku sobri akilu ki sta kontese ku bo na bu ladu. Klaru, nu tene odimonis batizadu, nu tene governantis kriminozus. ki skondidu tras di pesoas ki sta prokura pas. Nu tene ditaduris ta faze-u konfuzon ma es é kontra ditaduras. Nu tene rasistas ki sa ta distrui-nu, nos nu sa ta apoia-s. Mas óras ku ben faze kalku, ku pega kalkuladora, ku mete na mô, ku faze konta, tudu ki bu sonhu sa ta traze-u, bu ta persebe ma kalkuladora mesmu ta mete-u zeru, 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 zeru. Nunka ka ta da-u rezultadu dakilu ki bu sonhu ta dizejaba. A kalkuladora so ta fadja kuandu bo bu kre. Mas, si bu ka kre, e ta da-u resposta izatu. Tudu ki bu sta faze, na undi ki bu sta, kuse ki sta kontese, bu ten medu sabe. Agora, ten uma koiza ki é verdadi, N sabe ma é ka fásil pa bo, mas ripara, N sabe ma muitas pesoas ki dja bai, es ta imajinaba ô pesoas ki sta li oji ta fla si, pamodi ke ki éra António ki baba, el e divia fikaba. Dja bu bai, ami N sta bai i bo tanbe bu sta ta bai. Má ten uma kuza ki é sértu, ninhun di nos ka dónu di nos distinu. Bu pode pensa sima Felisberto sta ta pensa la, Sinhor António, nhu ka manxe ku raseka oji? Ami N pode pergunta-l, Sinhor Felisberto, Si, si kalhar oji nhu ka filis, Sinhor Filisbertu, sirá ki nhu ka, nhu ka atxa nada es noiti li? Tudu é pergunta, é maneras di pensa di kada un. El é pensa ma si e pensa na pergunta-m si N ka manxe ku raseka. Raseka? Ami N pergunta-l, ami N pode tanbe pergunta-l, Sinhor Filisbertu, sirá ki oji mudjer di nho ka faze nho amor di noiti ku nho? É normal, é un direitu ki nu ten pa nu pergunta kunpanheru, prinsipalmenti na redi sosial. Mas kada un pergunta ten se resposta. Ami N ta toma kel-la di várius maneras, mas ten uma koiza ki nu debe valoriza, nos nu debe presia kuse ki sta en koza antis di ki bu kumesa ta brinka ku sentimentu di kada un. N sabe ma nes mumentu kabuverdianus sta tudu en xoki pamodi nu sta oja kes pesoas amadu ta bai enbora, nu sta oja kes pesoas protejidu ta bai enbora, nu sta oja kes pesoas ki ka ta bebe, ka ta fuma, ka ta droga ta bai enbora, nu sta oja kes pesoas ki más ta konsedja-nos ta bai enbora. Ami N ta perguntau pamodi ki es sa ta bai. Es ka ta bebe, es ka ta fuma. Es ta konsedjau, es ta andau na midjor kaminhu, es ten midjor kondisons. Es ta fala más sabi ki bo, es ta bisti midjor ki bo, es sta más diskansadu ki bo. Pamodi ki es bai antis di ki bo? Kel-la é kel mensajen ki bo bu debe presia. Alvês bu ta fla si, Ah, kel sinhor li sta dodu, manhan el ta móre. Alvês bu ta fla si, Kel pesoa li sta ta bebe, manhan el ta móre. Alvês bu ta fla, Kel pesoa li sta ta fuma, manhan el ta bai inbóra. Alvês ti bo bu pode fla si, Kel pesoa li sta ta trabadja dimás, manhan el ta móre. Alvês tanbê bu ta fla, Kel pesoa li é konfuzentu, manhan es ta mata-l. Afinal, kel pórta é abértu, alvês bu sta ta txiga la primeru di ki mi. Primeru di kel pessoa ki sta fla sta bebe. Primeru di kel pessoa ki sta fla sta fuma. Primeru di kes pessoa ki sta fla sta konfuzentu. Primeru di kes pessoas ki sta fla si kel-la ka ta faze parti di mundu. Bu sta txiga na kel porta primeru. Nton, kel-la N sta txoma-u atenson. Toma atenson óras ki bu sta kumesa ta julga pesoas pa kazus ki bu ka ten kondison, bu ka ten konhisimentu. Bu ka ten konhisimentu. Alvês bu ta fla si, komu mi N ta flaba si, oh, N sai txeu pesoas ta bebe, ta fuma, ta droga, ta durmi na rua ku dor na korpu, ta trabadja dimás. Mas kabuverdianus, amigus, konhesidus, irmons, ten uma koiza ki é verdadi, ninhun di nos nu ka nu ka ta ser julgadu pa kilu ki nos nu ta faze. Nu ta ser julgadu peranti nos distinu, nos kaminhu, nos direson, akilu ki nu skrebedu. E ka signifika bu sa ta bebe, e ka signifika bu sa ta fuma, e ka signifika bu sa deta na rua, e ka signifika bu sa ta roba, e ka signifika bu sa ta ser padri, e ka signifika bu ser dotor, e ka signifika bu ser prezidenti, e ka signifika bu ser primeru-ministru. Pa bu fla ma bo bu sa ta difende kel kaminhu ma bu ka ta andal. Isu é un inganu. Nton ripara ben, N ta xinti mural ku fala ku bo kela, pamodi N ten serteza ma bu sabe kela. N ten serteza ma bu sabe kel verdadi li. Alvês nu ta fla si, Ah, kel pesoa li ka ta sta na konfuzon, kel pesoa li é onéstu, kel pesoa li é bunitu, kel pesoa li é konhesidu, kel pesoa li ten dinheru, kel pesoa li é prizidenti, kel primeru ministru, kel pesoa li é primeru ministru. Má ten uma koza ki mi N ta garanti-u ma bo mésmu bu sabe-l. Kuandu se óra txiga, kuandu se óra txiga, bu pode ten mil, 3000, 20000, 30000 pesoa ta ama-u, ki konhise-u, ki ta pidi pa bo. Mas ten uma koza ki é verdadi, mesmu ku ten sentu i tal milhons pesoas ki ta ama-u, ses amizadi ka ta sirbi. É igual ku ken ki ten un pesoa amigu. Ka ta sirbi. Nton, é ku kel parti la ki óras ki N sta faze nha vídiu, ki N sta txoma atenson, ki N sta fla-u si, nu para nu odja. Nu ten muitas koizas ki nu debe aproveita. Não ser humano, até natureza nu debe aproveita-l. Kuandu nu sta na lugar ki ten tudu kes paizajen, nu debe aproveita es paizajen, purki kel-la é ka di ser humano, é ka benxi di ser humano, é benxi natural i nos nu debe aproveita kel-la. Pamodi nu ten kel julgamentu ki ta fladu natural ki ka ten nada a ver ku ser humano. N sta fala un bokadinhu sobri kel-la pa nu fala sobri dores falsus, amizadis falsus, amigus falsus. Familiaris falsus ki ta parse so kuandu bo bu more o kuandu bu sta na difikuldadis difisil pa es faze trosa di bo. Atenson! Si bu kre sabe mo ki bu ten valor, si bu sabe modi ki pesoas ta ama-u nes mundu li, é prisizu bu bu persebe Ma es es sta la pa es benefisia na bu tristeza. É prisizu tanbe bu persebe ma bu tristeza ki es prisiza. Es ka prisiza di bu alegria. Es ka prisiza. Kes bus grandis amigus, kes bu grandis familiaris, kes bus grandis kolegas, irmons, ka sta li pa benefisia ku bu alegria, nen pa benefisia ku bu ku bu ku bu algus ki bu konsigi. Es sta li pa es benefisia kuandu bo bu ka sta konsigi nada. Nu ripara ben. Alvês nu ta fla si, alvês nu ta fla si, un afrikanu ta ben Europa, óras ki el kumesa ta fai susésu, imigrantis ta inveja-l. Mas óras ki e kumesa ta kai na braku, imigrantis ta ben más pa frenti pa intende, pa prokura, pa benefisia di tudu kila. Es palavra li é ka fásil pamodi ten txeu pesoas ki óras ki bu sta fala ku el kila, pesoas ta transforma as verdades pela mentira e akontisimentu real pelu akontisimentu mintiroza. Klaru, N ten serteza ma oji nha luta, N sabe, olha, N ten serteza ma kel ki N ta transmiti povus afrikanus, povu kabuverdianu prinsipalmenti, ma é ka fásil pa ningen. Mas é bon ki bu persebe. Alvês N ta fla si, Pamodi ki N sta na kel luta li? Pamodi ki N sta fala kel-la? Pamodi ki N sta na redi sosial? N ten kel ténpu li i kel ténpu li N kunpra-l, N trabadja pa el. N faze kiston di ki kel ténpu li ser pa mi, pa N didika-u, pa N djuda-u, pa N faze-u intende, pa N pripara-u pa N pa N faze-u intende u ke ki sta en kauza en termus di pesoas ki sta ben olhas ki sta entra na nos vida, sta entra na nos vida, kual é ses intenson i kual é ses objetivu. Abo mesmu komu amigu, komu familiaris, komu patrísiu, komu irmon, N sabe, aliás N ta kridita ma bu ladu ki bu ta skodje di mi é ladu ki bu ta luta ô bu ta bu intenson é di benefisia manhan. benefísia amanhã. Ka ten ningen oji ki ta fla si, Ah, N sta djuda uma pesoa ô N sta ta proteje-l si bu ka sta pensa na benefísiu. Kel-la é un kuza oji ki sta ben klaru. Omésmu ténpu, N ta fla ser umanu, alvês há algus ki ta bate-nu na nos pórta pa faze-nu un testi. Bu ta fla si, Ah, mi N ka ta faze-l, ami N ka kel pesoa. Ah, bo sta eradu ô bo bu sta ta faze eradu. Klaru, é prisizu bu anda ô bu sta na kel mésmu lugar ô sta na mésmu kaminhu pa bu persebe kuzê ki bu sta ta falaba. É normal. Abo é livri, abo pode fala kel ki bu krê. Kandu bu sta ta fala bo sô ô ku sta fala peranti bu pensamentu, bu sta fala di bo. Ten otus pesoas ki ta fala di sel. Nton, N ta djuda-u intende kel mensaji ki N krê pasa-u li, di ki maneras ki N krê pa bu obi-l. N krê ki bu obi-l pa bu intende ma kandu bo bu sta na un lugar, bu sta atxa ma kel pesoa sta eradu ô kel pesoa sta faze eradu, abo ki sta di otu ladu é fásil di bu klasifika-l ô julga-l ô bu intrega-l kel ki bu dizeja. Prinsipalmenti ate na kanpu futibol. Alvês bu ta odja un futibolista ta fadja un penalti i bu ta bu ta disvaloriza-l pamodi el fadja un penalti. Ma bo na se lugar bu podia fazeba kontrariu ô fazeba inda pior. Ok? Kel-la é ka kiston di ki N sta li pa N faze-u intende ô pa N faze-u obriga-u Presia kuse ki N sta fala-u. N sta sinplimenti N ta alerta-u, pamodi dipôs di tantu anus di nha luta, dipôs di tantu anus di nha sufrimentu, oji N sta li pa N txoma-u atenson pa N fla-u, Ami N nase, N kria, N atxa ma tudu nos nu debe bai pa skóla pa nu aprende. N atxa i N akredita ma skóla nxina muitas pesoas. Ma si uma koiza ki inda nu ka poi na prátika, skóla ka ta nxina-u 50 pur sentu di akilu ki u mereseba sabeba. Skóla ka ta nxina-u kel-la. Skóla ka ta nxina-u 50 pur sentu di akilu ki bu merese. Skóla ta nxina-u sô kel 50 pur sentu ki ken ki sta nxina-u el ta el sta fika protejidu ô el sta benefisia ku kel-la. Kel-la é grandi prubléma ki nu ten oji ku skóla, ku igreja, ku sosiadadi i ku pesoas ki sta ta diriji-nu. Nu tene grandi prubléma. Pamodi kes prubléma li ka ta mexedu nel. Prinsipalmenti, nu ta fla si óras ki nu ten, prinsipalmenti, un izénplu, nu ta fla nhos, kandu nu ten prublémas ki ten ramedi, sô ramedi ta parse si Ken ki sa ta faze ramedi ô ken ki sta da-u ramedi ta benefisia. Pur izénplu, nu ten txeu duénsa ki ten ramedi ki ka ta kuradu. Pamodi kes duénsas, óras ki kuradu, signifika ki a igualdadi pode ben, a justisa pode ben. Nu pode konsidera tanbê ki a pas tanbê pode ben. Pur izénplu, nu ta fala, pur izénplu, óras ki nu sta fala di do rasismu, óras ki nu sta fala da injustisa, óras ki nu sta fala da dizigualdadi, nu sta fala di kê? Nu sta fala di puderis, pesoas ki sta la frenti, pesoas ki sta konsidera ma es es debe sta la frenti, ma nos nu ka pode. Kes duénsa li di ses, ok. Pamodi ki rasismu ka ta ka ta for ka ta konsideradu krimi oji ainda? Rasismu ka ta konsideradu krimi. A injustisa ka ta lutadu kontra el. A violensia duméstiku ka ta lutadu kontra el. Txeu pesoas ta ben kontra kel-la, mas a violensia duméstiku ka ta lutadu kontra el. A dizigualdadi, uzus di kriansas ka ta lutadu kontra el. Pamodi? Ken ki ta benefisia ku violensia duméstiku é ka pretu, é ka koitadu. Ok? É ka koitadu, é ka pretu, é ka trabadjadoris ki sta benefisia ku violensia duméstiku. Ok? Ki sta benefisia ku violensia duméstiku é pesoas di altu kargus, são pesoas di altu nível, são pesoas ki sta ta diriji justisa. ki ta benefisia ku violensia doméstika, pamodi violensia doméstika é un medikamentu di ses kuandu es ten dor na kabesa, ntende? Kuandu es ten dor na kabesa, ki ta kura-s dor na kabesa é violensia doméstiku. Pamodi un un diputadu, un juiz, un advogadu, kuandu es ten un prubléma di violensia doméstiku, é un aspirina pa es, é un é un parasetamol. Es ta fria ses kabésa pamodi e e es ta txiga es ta da-u ta, é un medikamentu tau, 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 i es kura ses dor na kabésa. Nton, violensia doméstiku ka ta lutadu kóntra el. Uzu di kriansas di pobris ka ta lutadu kontra es. Direitu di kriansas ka ta lutadu kontra es. Tudu uma mintira. Tudu uma mintira. Alvês nu atxa, nu, nu, nu ta pensa ma un país, ma un país ta luta pa direitus di kriansa. Nau. Direitu di kriansa é uma koisa i finji di luta pa direitu di kriansa é otra koisa. Alvês nu ta fla si, N sta odja txeu kriansas ta sufri. Alvês nu ta obi ta fladu txeu mudjer sa ta móre. Ten ramédi, ten soluson, mas es ka ta luta pa kel-la. Es ka sta li pa es luta pa kel-la, pamodi kel-la é ses aspirina, kel-la é ses parasetamol, kel-la é ses meius di es ganha dinheru, kel-la é ses meius di es benefisia. Nton es ka ta luta pa kel-la. Nton, óras ki nu sta fala di rasismu, ki nu sta fala di injustisa, nu sta fala di benefisius di pesoas ki sta la frenti, ki sta la déntu, ten puder na justisa. Sta Nton, kel-la é ses parasetamol, é kes medikamentu ki ta kura ses dor na kabésa. Nunka es ka ta luta pa kel-la. Agora, bo ki é pobri, bo ki é pretu, bu ta atxa, bu ta faze barulhu Violensia duméstiku, a injustisa, o rasismu, kriansas ta violadu, kriansas ta dizaparese. Kes duensa la ka ta lutadu kontra el. Kes te inda kes duensa la ka ta lutadu kontra el. Então kes duensa la é un medikamentu pa kes grandis bandidus, asasinus, kriminosus ki sta na puder oji. É un duensas di brankus, é un duensas ki ta ben kontra pretu. Kila ka ta lutadu kontra el. Nton, anos óras ki nu sta fala kel-la, nu sabe risku ki nu sta kóre. Anos ki sta ben fala sobri kel-la, nu sabe risku ki nu sta kóre. Nu ka sta, nu ka sta fala, nu ka sta prujudika pesoas, nu ka sta prujudika kriansas, nu ka sta prujudika mudjeris. Nu sta prujudika pesoas ki sta ta benefisia ku kel-la. Nton, anos nu ta tratadu di uma manera diferenti. Mas óras ki bu faze un análise, ki bu odja, ki bu intende kuzê ki sta en koza, pamodi ami, prinsipalmenti ami ki pu pô na frida, ami ki pu ki pu lumi na fogera, ami ki sta ta luta pa tudu ladu, abo ka ta konsigi persebe kel-la. Bu ka ta persebe kel-la, ma alvês bu ta txora ate bu mai, bu pai, bu ta txora bu fidju, bu ta txora bus irma ki matadu a kauza di violénsia duméstiku. Bu ta txora. Mas óras ku bu studa bu dor, bu sufrimentu, pamodi ku sta ta txora, bu ta persebe ma bu ka pasa más di ki un obijétu. di kriminalidadi omesmu tenpu pamodi bu lagrima bu lagrima ka valorizadu bu bu dor bu sakrifisiu ka ta odjadu pamodi nu sta na kel mundu ki brankus brankus Sa ta txiga na kel baliza ki es ten ki ta paga, es ten ki ta sakrifisia. Branku sa ta txiga na kel lugar undi ki es ta ba mastrakadu. Kes grandis puderozus ki sta governa mundu, kuzas tudu dia sa ta volta kontra es. Es ta xinti medu oji. Es ta xinti medu pamodi si nu ripara oji na Europa tudu algen tene medu, si kalhar géra sta ta ben pa li, tudu algen tene medu, a Europa kualker dia pode ser atakadu. Kel medu li é un obstákulu, ka bu xinti-l nau. A verdadi ka ta inpididu. A Europa ten dívida i ten ki ta paga se dívida. A Europa ia faze merda e ten ki ta paga se merda. Mas nada. Ano nu nase, nu labanta, nu atxa pessoas ta sufri pamodi gera. Nunka, nunka nos ki sta oji. Nu ka konxe un Europa ta sufri. A Europa ka é Deus. A Europa ten ki ta paga se dívida. A Europa ten ki ta paga se dívida. Não importa o Paulo Pedro Manel. A coisa mais certo que sta na mundo hoje é pa paga pa bu erros. Si bo bu sabe ma Europa sempre fazeu intende Europa sempre flau nau ami Deus. Bu ten ki ta ba luta la kel otu la pamodi kel otu la ki é o dimoni. Sempre Europa fazeu intende kela. Sempre Europa fazeu intende ma o dimoni sta la Afrika. Sempre Europa flau ma bus indimigus é pretu. Sempre Europa flau kela, ma u ten medu obi kel verdadi li. Europa nunka flau ma es ta faze. Europa nunka flau ma es é kulpadu. Europa nunka flau ma es era. Europa sempre flau ma ki era é bu pai, ma ki era bu mai, ma ki era é afrikanu, ma ki era é pretus. Ma problema sta la na Afrika. Agora, oras ki bu bu txoman bu flan Mo ta kridita na Deus? N ta perguntau. Afinal, Deus é pretu ô branku? Undi ki Deus sta? Di ki ladu, na ki kontinenti ki Deus sta? Deus sta li na Europa? N ta perguntau, Deus sta li na Europa? Deus é Europa? Tudu kila é ka kiston di pulítika, nau. É kiston di txoma atenson. Ma óras ki bu podu na skóla, bu ta nxinadu 50 pursentu i kel otu 50 pursentu bu ta skondidu. Sénpri nu labanta, nos ki é prétu, sénpri nu labanta, nu pensa ma Europa é un paraízu. A Europa é pas, prubléma sta na Áfrika, géra é na Áfrika. Áfrika pode ser atakadu, Áfrika pode ser matadu. Afrikanus. A Europa pode ser protejidu, a Europa, a Europa é Deus. Oxi nu sta na kel mundu ki bu mesmu bu pode persebe ma Europa tene dívida. Europa ten ki ta pasa dívida. Alvês nu ta fla si, ah, Europa é suguru. Nau, a Europa ten ki ta paga pa kel ki es debe. Ami N sta fala ku nhos di nha speriensia, kantu anus ki mi N studa kuzê ki é Europa. Alvês nu ta fla si, ah, nu ta skodje Europa pa na vive, nu ta bandona ti Áfrika. Mi tanbê N kumiti kel grandi eru li, sai di Áfrika pa N ben vive na Europa, é un dus grandi eru ki mi N kumiti. Pamodi óras ki bu ba studa, o país más suguru du mundu é ka Europa. Kontinenti más suguru du mundu é ka Europa. Oji nu tene un preson enormi na Europa. Nu tene preson enormi na Europa pamodi tudu prublémas du mundu a Europa sta envolvidu nel. E a Europa oji Ten dívida. A Europa oji sta preokupadu pamodi es kre pui kes maioris ditadoris, maioris kriminozus, maioris kriozus, maioris kurajozus, ha? N sta fala te di koraji. A Europa kre pui kurajozus na puder, pesoas ki ta toma disizon sen medu, pesoas ki é kapaz di nfrenta algu sen medu. Mas oras ki nu volta pa tras ki nu fla si, pora, nos é ser umanu, Nos é ser humano, nos africanos é ser humano, europeus também é ser humano. E se Deus existe, o demônio existe, mi ta perguntou, afinal onde que o demônio está? Quem que é Deus? Onde que Deus está? Onde que Deus está mora? Pamodi existe o demônio, existe Deus. Pamodi ki nunka es ben pa es pa es pa es fala ku nos a verdadi, pa es txoma-nu, pa es fala si, N sta li, N sta li pa N djuda-u, N sta li pa N kondena-u, N sta li pa N mostra-u ma nos nu sta faze kel-la. Nunka! Nu nase, nu kria, nu nganadu sénpri pa kel parti la. Nton, nu debe reaji através di nos nos speriénsia. Akilu sta kontese ku nos, é normal. Akilu sta kontese ku nos. Óras ki N sta fala kila, N sta fala ku nhos, pur izénplu, pur izénplu, óras ki nos afrikanu nu odja nos fidju ta maltratadu, óras ki nu odja nos irma, nos mai, nos vizinha, nos amiga ta matadu. I ken ki ta mata-s, alvês é própi nos irmon, própi nos afrikanu. I óras ki nu ba studa pamodi ki es mata-s, Nu ta inkontra la palavra sinplis. Nu ta inkontra un signifikadu sinplis ki ta djuda-nu intende. Mas no nu ten medu intende kela. Afrikanus ten medu intende nos stória, fala di nos stória, konxe nos stória, invisti na nos stória. Afrikanus ten medu di kela. Pur isu ki oji ami un pesoa diferenti, ami un imigranti diferenti, ami un afrikanu diferenti, ami un lutador diferenti, ami un pensador diferenti. N ka ta xinti medu sobri kela. N ka ta xinti medu sobri kela pamodi dipôs ki pesoas tenta faze-m ô persebe ken ki é mi ô ben luta kóntra mi, pa es faze-m ser kel ki es krê ki mi N rikuza. N sabe nha difikuldadi, N sabe nha prubléma. N ka ten prubléma na infeta pesoas. N ka ten prublémas pamodi N ta sta nes kaminhu. N ten prublémas pamodi es sabe ma N ta odja, ma N ta ntende. N ten prubléma pamodi es sabe ma N ta odja. Kel-la é nha grandi prubléma. Mas ao mesmu ténpu N ta pergunta-u, N ta fla-u, ripara uma koza, anos oji nu sta na un mundu Ki verdadi ta ba bateu na bu porta bu ta rikuza. Ok? A verdadi ta ba bateu na bu porta bu ta rikuza. Bu ta trabadja txeu pa kunpra mintira. Bu ta invisti txeu na mintira, bu ta disvaloriza verdadi. Verdadi ta ofereseu voluntariamenti, sen bu paga nada, mas bu ka krel. Até ten un lison ki ta fla si, N kre luta pa N ten un kalsa sima di nha amigu. Bu ta txiga bu ta atxa kel kalsa gratuitamenti. Bu ta oferesedu kel kalsa igual di bu amigu, ma bu ka kre kel kalsa igual di bu amigu, pamodi bu kre ten kel kalsa di bu amigu, mas di maneras ki amigu kunpra-l. Si amigu kunpra-l pa 100 skudu, Enkuantu kel kalsa ta kusta 20 skudu pa bo, kel kalsa ka ta sirbi. So kel kalsa ta sirbi pa bo kuandu algen fla-u ma kel kalsa kusta 100 skudu. É normal. É pensamentu. É un realidadi di kabu di, di afrikanus. Alvês nu ta fla si verdadi ta batedu na nos porta, mas nu ka ta akredita. Sô nu ta leva, nu ta leva ô nu ta fla ma nu ta akredita kuandu algu kontise igual nos. Mésmu ku fladu bu ka ta akredita. Pamodi kel-la é un kuza sinplis di nu ntende pa nu rifleti kuzê ki sta en koza. Bu ta txiga na un merkadu, Bu ta odja bu amigu ku un kalsa, un kalsa ki kunpra 100 eru, ok, ô 100 eskudu. Abo ta oferesedu kel kalsa gratuitamenti, má bu ka ta toma-l, pamodi bu ten ki ta prokura-l igual di bu amigu ki kusta 100 eru. Ô mésmu kalsa pode txoma, bu pode txomadu kel ki bu oferesedu gratuitamenti, bu ka ta toma, mas otu algen ta traze-u el, ta fla-u ma kusta 100 eru, bu ta toma-l, pamodi bu fladu ma kusta 100 eru. Dja bu ta valoriza-l igual ku bu irmon, ku bu irmon, ku bu amigu. Bu ta atxa ma kel kalsa é igual ku di bu amigu. É bu mentalidadi ki é trabadjadu. Nos nu ten, nu ten, nu ten uma duensa, nu ten uma duensa ki ta infeta-nu, ki ta fladu skola, ki ta fladu relijions, ki é nplantadu. Ki é plantadu pa distruí-nu, pa pô-nu un tapun, pa inpidi-nu sabe verdadi. Skóla, relijion, son dôs duénsa ki é plantadu kóntra própi nos mentalidadi. Pamodi? Skóla ta inpidi-bu sabe verdadi. Un, es ta nxina-u di maneras, es ta faze-u intende, es ta faze-u persebe di maneras ki es krê. Ok, skóla, primeru. Tudu ki bu ta nxinadu na skóla é trabadjadu. Bu pensamentu. Es ta nxina-u, mas bu ten limiti. Es ta da-u, mas bu ten ki ta paga. Skóla é un obstáku na krisimentu di ser umanu, purki bu ta prende sô kel ki bu nxinadu, sô kel ki es krê ka sa nxina-u. Bu ka ten liberdadi nen di bu prende di bu stória, pamodi skóla é kel primeru raís di nos prubléma. Pamodi nos nu ka ten, nu ka ten un skóla ki nu kria. Nos pai ku nos mai ka kria-nu ku kel liberdadi di nu prende kel ki nu debe ser. Nu nxinadu, nu mostradu, nu obrigadu obi, nu obrigadu prende kel ki es es kre. Até ki kel-la é kuzas ki tudu nos nu sabe, ma nu ten medu fala-l. Até na skóla nu ta atxa pesoas ku vontadi di prende, nu ta atxa pesoas ki merese prende, mas es ka ta dexadu prende pamodi nu ten kel obstákulu ki ta fla si bu ka pode pasa kel linha vermedju la. Afrikanus, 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 afrikanus é pesoas intilijenti, afrikanus é pesoas ki ten puder, afrikanus é pesoas ki é kapaz di subi, mas nu sta maradu, nu sta prezu, nu ka pode ultrapasa linha vermedju. Kila tudu sta ben kontese na mundu oji. Tudu nos nu sta ben odja verdadi oji. Tudu nos nu sta obrigadu odja verdadi. Pon é verdadi ki sta obrigadu odja. É ka pamodi nu kre nau. Obri nos nu sta obrigadu ben odja verdadi manhan. É ka pamodi nu kre nau. Pamodi nu ten kel dos parti ki ta fla si Deus ô dimóni, verdadi é mintira, branku i pretu. Kes kuza la sa ta ben kaba. Kes kuza la sa ben bate na nos porta pa faze-nu intende. Txeu pesoas ta fla si, ma pamodi tudu kuza sta kontese oji, pamodi ki tudu kuza sta dizigualdadi sa ta fazedu di kel manera la. É ka nada. É kuzas ki bo bu ka sa ta sunha. Kes sonhus ki bu tinha ki sta maradu. Sa ta ben manenti manenti. Ku xinti medu nau. Ku xinti medu nau. Pamodi? Oji ate N ta da uma, N ta da un lison li si sin, bo komu imigranti, bo komu afrikanu, prinsipalmenti bo komu kabuverdianu, N ta da uma lison li. Ripara ben, há várias pesoas ki ta ben ta koba Presidenti da Repúblika, ta ben ta koba Prokurador Jeral da Repúblika, ta ben ta koba Primeru Ministru. Purki a eskola ki Primeru Ministru ten, a eskola ki ensina Presidenti da Repúblika, Sinhor José Maria Neves, é un skola ki ka ta dexa-u sai, ta inpidi-bu, bu sta maradu. Es pesoas la, es ka ta dexa-u, es ka ta dexa-u bua. Es tene-u maradu, bu aza sta prezu. Es é priparadu pa kel-la. Brankus pripara-s pa kel-la. Ha? Tipu di kel ditador José Maria Neves na Kabu Verdi la. Branku pripara-l pa inpidi kabuverdianu odja ses sonhu, realiza ses sonhu, odja ses kaminhu. Nton, kes pesoas la, es ka ta dexa-u odja verdadi. Ha? Es é bistidu di kriminalidadi. Es é batizadu na kriminalidadi. Es ka ta dexa-u odja. Si bu si kumesa odja es ta manda matau. Nton, é pa kel parti la ki mi oji komu afrikanu, imigranti, N ben, N sta txoma atenson, N ta koba kes pesoa la, N ta txoma-s pa ses nomi. Abo bu ta ben kontra mi, tudu ben, bu pode ben kontra mi, ma N sta txoma-u verdadi. N sta txoma-u pa parti da verdadi. Hein? Agora, óras ki nhos obi N ta fala kel-la, N ta txoma nhos un, un, un atenson li mutu fórti. Pur izénplu, José Maria Neves, Olísio, Senhor Procurador Geral da República, si si es sai di Cabo Verde, es é uns criminoso. A es é uma boa pessoa enquanto es sta na Cabo Verde. Nem na Portugal es ka ta safra. Si José Maria Neves ben Cabo ben Portugal, pa ben trabadja li na Portugal, el ta konsideradu kriminozu. Pamodi Portugal ja ka sta li pa faze kel trabadju ki José Maria Neves ta faze. Olísio, el é primeru-ministru la Kabu Verdi, notu país Nen pa siguransa ka ta sirbi. Tudu kel-la, pa nhos ba faze un análisi kuzê ki N ta fala ku nhos. Pamodi kel-la é uns pesoas ki sta la ta trabadja pa inpidi-u, pa sega-u, pa inpidi-u bus sonhus, pa pa faze un obstákulu na Áfrika, pa Áfrika ka parse, pa Áfrika ka dizenvolve, pa Áfrika ka odja ses direitu, pa Áfrika ka odja kuzê ki es ten, pa Áfrika ka sabe ma es ten kel puder la. Sabe, ami, pur izénplu, N ta vive li na Luxanburgu. Un tera xeiu di friu. Anos oji, Luxemburgo sa ta, Luxemburgo sa ta luta pa pui so painel sular pa dipindi di sol. Enkuantu ki Kabu Verdi ten sol pa oferese Luxemburgo, ka ten painel sular. Ka ta, ta dipindi di letrisidadi sa ta fadja. Bu sa ta oia? Kabu Verdi, nu ten ki ta korda, nu ten ki ta korda pamodi Kabu Verdi sta maradu. Kabuverdianu sta maradu pamodi oras ki N oia tudu kila ki N sa txoma pesoas atenson, N ta fla si, vale a pena bu studa. Bu pode studa, mas kuzê ki bu sta prende? Bu sta prende kes ki es inxina-u. Es ta mostra-u kel kaminhu ki es dizenha pa bo. Es ka ta fla-u nada ki ta benefisia-u. Es ta faze-u kel ki óras ki es fla-u para. Bu ten ki ta para, pamodi es ka nxina-u konxe bu kaminhu. Es ka konxe, es ka nxina-u konxe bus direitu. Ate pa sol, nhos ripara, ate pa sol. Kabu Verdi ten sol, ma Luxemburgu ka ta fla-l, Luxemburgu ka ta informa-l ma kel sol ki ten na Kabu Verdi la, ma Luxemburgu prisiza del pa lukra, pa benefisia, pa bende, pa bende. Pur izemplu, Si Luxemburgo tinha sol sima Cabo Verde ten, Luxemburgo ta bende eletricidade pa otu país. Mas é kela ki N sta fla nhos, anos nos é maradu, nos é maradu pamodi nu ka ta nxinadu, nu ka ta mostradu, anos é prezu, nu ten un obstáculo ki ta fladu ses dirijentis políticos. Pamodi? Es ka ta ben direta a nos, es ta ben direta a Presidente da República, Primeiro-Ministro, Governo e, e, e Procurador-Geral da República. Es ta invisti nes pa es mara-nu, pa es maltrata-nu, pa es sega-nu, pa nu kodja. Quer dizer, nu ten ventu ki ventu, ventu, por exemplo, pa kel ki mi N ka konxe na vida, ventu, ate ventu ta da, ta da eletricidade, pamodi ten kel, kel sirkulason. Di forsa di ventu ta da eletrisidadi. Nu ten sol ki oji sa ta kunpradu na Europa, sol ki no nu ten ti dimas na Afrika, sol sa ta kunpradu na na, na, na Europa. Si sol tinha na Europa, sol era oji un rikeza di Europa. Tudu kela. Mas no nu ka nxinadu, nu ka mostradu, nos inpididu sabe nos verdadi, akilu ki nu ten. Bo bu ta fla si, ah, bu sta skodje ropa. Mi skodje ropa tanbe. É normal, skodje ropa. Skodje ropa pa mi trabadja. Mi ka skodje ropa pa mi ganha oru, pa mi enkontra ku oru, pa mi labanta prata, pa mi, pa mi, pa mi ten dinheru sen trabadja. Nau. Europa, no no ta procura Europa pa nem trabadja, Europa ta procura África pa ba busca ouro, pa busca prata, pa busca sol, pa busca vento, pa busca coisas naturais. A no no ta procura a Europa pa nem pa nem ser escravo, mais nada. A mim também foi kela, é normal. Ki africano ki ta fla si, não, N sa skodje Europa pa N ba rouba ouro, pa N ba rouba prata, Pa N ba buska bentu, pa N ba buska sol, pa N ba buska es koisas naturais. Nu ta skodje ropa pa nen ser skravu. Pontu final. Ka ten ninhun kabuverdianu ki ta fla, N sai di Kabu Verdi pa ben roba oru na Eropa. Bu sai di Kabu Verdi pa ben sirbi skravatura, pa ben ser skravu na Eropa. É normal. Tudu ben. Buska uma vida midjor. Mas nos problema sta na undi? Nos problema sta na nos? Nau. Nos problema sta na nos dirijentis, nos grandis bandidus ki tene-nu maradu. Ki tene-nu ta sufri, mesmu ki nu tene dentu di mô, es ta sega-nu, es ta inpidi-nu di odja, es ta fla-nu si, Nau, ka bu ben pa kel kaminhu la, pamodi sinon bu ta odja más. Es ta pega-nu, es ta mata-nu. Nu tene dirijentis ki sabe kel-la, nu sabe ma kel-la é verdadi. I txeu pesoas ki sta sufri oji, es ka sta sufri pamodi es merese, nau, es sta sufri pamodi nu ten kes grandis ditadoris la ki patrosinadu, ki valorizadu, ki protejidus pa grandis kriminozus brankus. Nton tudu kela é nos problema di Afrika. Ami komu komu afrikanu, pur izemplu, N skodje Europa pamodi mi N atxa ma na Europa N pode trabadja, N ganha midjor dinheru ki na Afrika. N ka muda di kor, N ka muda di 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 nha mentalidadi. N skodje Europa pa mi N trabadja. Mi N ta trabadjaba na Afrika, N sta na Europa N ta trabadja, N atxa ma es debe paga-m midjor na Europa, N ben pa Europa. Mas Europa ka ten nada a ver ku Afrika. Si bu kre rikise, i si bu kre ten midjor saúdi, i si bu kre ten midjor kondisons, é na Afrika, no na Europa. A Europa bu ta ben, bu sta li, Mas, tudu ki bo bu pode ten é di propi bu país ki ta ben, é di bu kontinenti ki ta ben. Tudu kela. Mas nos oras ki nu sta fala kela, nos é atakadu. Ah, nos é atakadu, prinsipalmenti, pur izenplu, komu mi ki toma kel disizon di luta kontra kes kriansas ah, ki ser maltratadu, ki ser bendidu, ki sa ser ntregadu ah, pa ki brankus uza. Ah. Nu tene, nu tene afrikanus ki ainda Es mundu ki nu sta li ta ntrega se kabésa pa ba maltrata otu pretu. Nu tene kel-la. Tudu kel-la é normal. Nes mundu ki nu sta li, pa nu tene afrikanus ta ben Europa, ta ben ntrega branku se kabésa pa maltrata otu pretu, pa kriminaliza otu pretu. Bu ta ben Europa bu ben trabadja pa branku. pa bu kriminaliza otu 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 pretu. Bu ta ben Europa, bu ta ben ntrega propi bu fidju pa kriminaliza otu pretu. É kel mundu la ki bu dizeja, é kel mundu la ki bu kre, é kel mundu la ki bu ta txoma di dodu, é kel mundu la ki bu ta atxa ma N debe sta prezu, ma N debe matadu. Nton, N sta txoma-u atenson, ami inda N sta vivu. N sta vivu. Agora, óras ki mi N odja pa trabadju ki mi N faze na sosiedadi, na kumuni, na, na kumunidadi dos afrikanus, nha trabadju ki mi N faze, bu ka sta kustumadu ku kel trabadju la. Bu ka sta kustumadu ku odja kel-la. Bu ka sta kustumadu obi kel-la. Bu ka sta kustumadu odja un pretu ta luta pa, pa se fidju. Bu ka sta kustumadu odja un pretu li na, li na Europa ta mete mô na fogera pa e difende se direitu. Bu ka sta kustumadu ku kel-la. Bu sta más kustumadu odja pretu ta matadu. Bu sta más kustumadu odja pretu ta kondenadu. Bu sta más kustumadu ta odja pretu ta matadu. Klaru, abo é afrikanu, bu mentalidadi é ton podri, mas bu mentalidadi mereseba otras koizas. É prisizu tanbe bo mesmu bu kumesa ta pensa kuse ki bu kre pa manhan. Pur más ki bo bu ta fla bu país é pobri, mas bu ten un kuza en kumun ki ta fladu liberdadi. Ser ser humanu. Ser ser humanu non signifika por ser branku. Valoriza bu kabesa primeru. Respeita bu kabesa primeru antis di bu inxinji pesoas pa respeita-u. Fla ma u ta ama bu kabesa antis di algen xinti dor di bo. Difende bu kabesa antis di bu pidi otu algen pa difende-u. Difende bu kabesa mésmu. Fala sen medu. Mostra kil ku sta eradu. Difende bu kabesa, difende kel ki bu ta, ken ki bu ta ama. Mas nada, sen medu. Pamodi ki te inda N sta vivu? Pamodi ki te inda es ka konsigi mata-m? Es ka konsigi prende-m? Purki mi N ta ama nha kabesa. Primeru nha kabesa. Ami N ta fala pa mi. N ta fala pa mi. N ten ki ta pagau bo pa bu fala pa mi? N ta fala pa mi. N ta txoma-s nomi ki N kre pamodi ami N sa fala diretamenti a es. N ten ki ta txoma-u pa bu fala pa es? Nau, N ta fala mi. Ku é kel parti la ki mi diferenti. N ten grandes diferensas, grandes diferensas sobri a imigrason na kel mundu ki nu sta vive li. Sen medu, N ta fla-u kel-la, pamodi N ka ten medu. Oji N ta faze kel kuzas ki txeu afrikanus, imigrantis tinha sonhu fazeba. N sabe ma é ka fásil, mas difísil é bu kontinua sima bu sta. Difísil é kontinua sima bu sta. Difísil é odja bu fidju ku vontadi sunha, realiza ses sonhu, mas es ka pode faze nada. Difísil é bo mesmu bu ntrega propi bu fidju pa ba faze algus pa pasa ta benefisia. Kel-la é kel partis, kel-la é kel duensa ki ten kura. Ma bu ten medu invisti na kel duensa la. Bu ten medu invisti na kel, na kel kura la. Pamodi kel kura la ta kusta-u. Mas bu fidju ki ta benefisia. Bu prifiri más toma di bu fidju pa bu benefisia bo mesmu. Kir ser afrikanus, afrikanus, afrikanus. Desdi ki bu sa ta ganha dinheru bu vida sta boa. Desdi ki bu sa ta deta bu ta durmi, bu pode odja otu pesoas ta txora. Manhan bu ta bai na palku, bu ta abri brasu, bu ta aplaudi kes pesoas ki móre. Bu ta perde bu ténpu, bu ta bai, bu ta valoriza pesoas ki dja móre. Klaru, nu sta fala di nos amigu Romeu. Bu ta perde ténpu, kabuverdianu sa ta perde ténpu ta fala di Romeu. Romeu fase, Romeu dja bai. Faze di bo. Faze di bo tanbe bu fla ma djo faze. Rumeu faze. Faze di bo tanbe. É normal. Ka ten Rumeu. Ka ten Cesária Évora. Ka ten Almirka Cabral. Ka ten Amadeu Oliveira. Ka ten ningen ki ta trabadja pa bo. Es ta trabadja pa ses kabésa. Es trabadja pa ses kabésa. Kada un di nos nu trabadja pa nos kabésa. Agora, óras ku ben rifleti na situason ki sta más duru na Kabu Verdi oji, nu ta fala, pur izénplu, di Amadeu Olivera. Ok, un bokadinhu. Ta fala di Amadeu Oliveira. Amadeu Oliveira faze ba prezon, el dentu di prezon ainda bu kre benefisia nel la mesmu. Faze di bo, faze di bo. Bu kre fla ma bo é Amadeu Oliveira? Bu kre fla ma Amadeu Oliveira sufri? Bu kre fla ma Amadeu Oliveira ten rezon? Mostra-m bu parti ki bu faze. Abo komu kabuverdianu, abo komu komu ativista, abo komu uma pessoa ki ta kulabora, fla-m kuzê ki bu faze. Amadeu fla ma ten injustisa, ok. Amadeu fla ma e luta pela justisa, ok. Amadeu fla ma el é inosenti, ok. Kuzê ki bo ta fla-m? Kuzê ki bo ta fla-m? Bu kulaborason. Bu kulaborason. Responde bu kabesa mesmu ki kulaborason ki bu faze. Mesmu ki Amadeu Olivera sta prezu, mesmu ki Amadeu Olivera sta ta sotadu tudu dia na kadeia, kes grandis ativistas ki sta na redi sosial sta ta spera apoiu di Amadeu Olivera. Mo, kel-la é mentalidadi. Kel-la ki ta fladu frakeza di povu kabuverdianu. Frakeza di povu kabuverdianu. Bo ki sta soltu, bu ka ten poder, algen ki sta maradu, ki sta prezu, ten pa da-u. Klaru. Ami ki sta luta, ami ki sta fla-u, ami ki sta txoma-u atenson, ami ki sta ta luta pa ki bu intende kuzê ki sta en koza, ami bu dodu, ami bu kriminozu, ami bu konvuzentu. Ami é un bandidu, ami é un asasinu, ami é un traidor, ami é un violador, ami é un disgrasiadu. Pamodi N ta fala-u kel ki bu ka sta akustumadu ku el. Bu vida foi prenxidu, bu vida foi prenxidu sô pa kilu ki ta sega-u. Bu ka konsigi odja, bu ka konsigi faze, bu ka konsigi realiza bu sonhu. Mas mesmu asin inda bu sta ta inpidi sonhus di otus pesoa seja realizadu. E kel-la ki é nos prubléma oji. Nton, oji N ta fla nhos, grasa a kel momentu li ki N sta na nhas paja, paizajen natural, na sítius undi ki N pode fala, N xinti kel liberdadi, N xinti natureza, N xinti ma N sta na, na lugar undi ki txeu di nos nu ta sonhaba. N ta vive di uma maneras ki txeu pesoas sa ta sunha vive ka ta konsigi. Txeu pesoas ta disvaloriza, ta disvalorizan através di nha imajen, mas ka ta imajina ken ki é mi, kuzê ki N ta faze, purkê mi, undi N sta, purkê N sta, purkê kel-la txiga na mi, purkê ki N sta fala i purkê ki mi N sta ta luta. Txeu pesoas ka ta konsigi ntende kel-la. Nton, mésmu asin, dibaxu di tudu kel-la, ainda N ta konsigi fla-u, Vale apéna N zisti. Vale apéna nha luta. Vale apéna N txoma-u atenson. Vale apéna N sta na redi sosial pa bu odja-m. Vale apéna obi-m. Vale apéna bu sabe ma N ta, ma N ta faze kel-la. Pamodi é poku algen ki ta konsigi faze kel-la. Bu ka ta konsigi faze-l. É ka pamodi bu ka krê. Bu krê, má bu ka nxinadu faze-l. I bo bu nxinadu, bu mostradu akilu ki tudu ten obstákulu. Bu podu na skóla, bu mostradu igreja, bu fladu ma ten prizidenti, ten ministru. Bu fladu ma bu ten ki ta rispeta skola, bu rispeta igreja, bu rispeta primeru-ministru, bu rispeta diputadu, bu rispeta juiz, bu rispeta advogadu, ma bu ka nxinadu rispeita bus direitu, bu ka nxinadu rispeita bu liberdadi, bu ka nxinadu konxe nen bu país, bu ka nxinadu pa konxe u ki bu ten, bu ka nxinadu konxe ate kor, bu ka splikadu kor di bu peli, signifikadu di kor di bu peli. Ma é mutu más valorizadu di ki kor di peli di kes pesoas ku ta fla branku. Brankus ten sonhu ten nos natureza. Brankus ten sonhu ten nos peli. Branku ten sonhu, branku ta xinti siumus di nos peli. É ka pamodi nos peli é pior ki di ses nau. Es trabadjau kabesa ma nos é pretu, mas es ka flau ma nos peli é más natural ma nos peli é más benefisiadu, ma nos peli é más ben konstruídu. Es ka nxina-u kel-la. Es nxina-u sô pa bu sai ma bo é prétu. Es nxina-u sô pa bu fla, pa bu txoma-s di branku. Es nxina-u sô pa bu fla ô pa bu xinti ma es es sta la di riba ma bo sta li di baxu. Es trabadja-u bu menti, es trabadja-u bus direitu, es trabadja-u bu lugaris, es trabadja-u bu país, es trabadja-u tudu ki ta faze parti di bo. Es dexa-u dentu di un grandi konfuzon ki nen bo ka ta konxe bu mai, bu ka ta konxe bu pai, ménus bu fidju. Kel-la é kel nos prublémas ki nu ten sobri Áfrika. Óras ki mi N sta fala nhos kel-la, N sta txoma nhos atenson di uma kuza ki poku algen ki ta observa kel-la. Ripara ben, óras ki nos nu ten kes grandis ditaduris na Áfrika ki ta mata-nu, ki ta ntera-nu vivu, ki ta inpidi-nu realiza nos sonhu, ki ta sega-nu odja nos liberdadi, kes pesoa la é konkoradu, é batizadus dentu di igreja, é protejidu i es Es ta obriga-nu dize, Sinhor Dotor, ate nu ta labanta pa nu dexa sinta. Kel é nos grandi obstaku ki nu ten na Afrika. Pamodi es dadu puder, es dadu direitu, es nxinadu, es maltrata-nu, es prende-nu i pa es sega-nu. Ok. Nu sta fala, por exemplo, daquilo que mais pessoa atxa ma N ta fala. Nu sta fala di José Maria Neves. Nu sta fala di José Maria Neves. José Maria Neves, por exemplo, a mi hoje N ta odja-l como símbolo, símbolo di destruição di nha sonho, símbolo di destruição di tudo cabo-verdianos, símbolo da destruição di África, porque um presidente da República ki é batizadu dentu di igreja é priparadu pa el ta anda kel kaminhu la, é inxinadu pa el ta faze kel-la, é protejidu pa el ta faze kel-la. José Maria Neves é un presidenti da Repúblika ki oji, óras ki bu ba studa se stória, ku sa fla si ten Deus ten o dimóni, Óras ki bu un filmi ki bu odja vanpiru, óras ki bu sta nun sinema ki bu sta odja traison, sô bu ta ntende kuzê ki N sta fla-u. N ka sta fala sô purki N txiga la. N sta txoma-u atenson pa N fla-u pa bu ripara ben. Ami oji N pode ten midjór kuza di mundu ki ta faze-m deta pa N durmi. Mas enkuantu N ta lenbra a stória di José Maria Neves, o ki José Maria Neves, porquê José Maria Neves, nton é te kabuverdianu sta beja-l pé, nton é kabuverdianu ta labanta dentu di igreja pa-l xinta. Nton é José Maria Neves, Papa ta bai Cabo Verde, ta xinta junto ku el. Nton é José Maria Neves, bo bu ta bai igreja em vez di bu reza pa Deus, bu ta reza pa José Maria Neves. Sabendo ki hoje ami é kel pessoa ki sta fala txala. José Maria Neves ka tene só mi em perigo. José Maria Neves tene África em perigo. Pamodi sonhos de africanos. É ta traiu te na fala, na ta ri, na konvivênsia, undi ki e ta bai, tudu é priparadu. Mas é difísil bu intende kela. Óras ki bu odja un prizidenti di repúblika ta fla-u ma e sabe, ta konvida-u pa bu akridita nel, i kandu e txiga la, e ta fla-u ma e ka odja, e ka obi, e ka sabe. Ripara ben, bu sta na ki mundu? Bu sta na ki mundu? É kel pesoa la ki oji N ta fala-u sobri el. É kel pesoa la ki bu debe presia se ki sen koza. Sen medu. N sta li, N sabe ma nha mensaji é ka ben, é ka ben-vindu pa tudu pesoa. N ten serteza ma asves N ta tra nha dia, nhas oras di trabadju pa N didika kel mensaji la. Pamodi mi N ka sta li pa N sirbi mi pesoalmenti, mas tanbe pa N sirbi pa otus pesoas. N sabe ma kel ki N pasa, ma txeu ki pasa-l móre. Ka ta fala. Pur izénplu, oji, pur izénplu, N ta torna volta pa tras, N ta fla nhos, tudu ki Romeu di Lourdes faze, tudu ki Romeu di Lourdes faze, Romeu di Lourdes dinúnsia as kriansas ki dizaparese di Kabu Verdi. Romeu di Lourdes dinúnsia as mudjeris ki ser violadus na Kabu Verdi. Romeu di Lourdes dinúnsia as mudjeris ki sta matadu inosentimenti. É kel parti la diferensa ki nu ten. Kuandu bo bu ta fala da violensia dumestiku, ta fala di direitu di mudjeris, bu ten ki ta fala algus ki mudjeris ta benefisia. É simplis txiga numa pesoa i fla si mudjer la é vitima di violensia dumestiku. Bu ten ki ta difende direitus di mudjeris. Bu ten ki ta fla, bu faze múzika até pa fla kriansas ta sufri. Fala, txoma pesoas atenson ma kriansa ta sufri. Txoma algen atenson ma ómi sa ta mata mudjeris. Txoma atenson ma mudjeris sa ta móre. Txoma atenson ma mudjeris é mai. Txoma atenson ma mudjeris prisiza di más valor. É kel-la ki é luta. É kel-la ki parti ku sta faze na mundu. Tudu nos nu sabe. Tudu nos nu sabe. Kriansa ka pode nen ten adivogadu. Adivogadu di kriansa é pa tudu nos é adivogadu di kriansa. Mudjeris, tudu mudjeris ki sta na mundu, tudu omen ki sta na mundu, pur más omi maltrata mudjer, mai di omi é mudjer, irma di omi é mudjer, tia di omi é mudjer. Luta kontra violensia duméstiku signifika bu ben bu faze un múzika, mudjer sa ta matadu txeu. Nau. Luta kontra violensia duméstiku é igual akilu ki sta kontese na Kabu Verdi sobri Amadeu Olivera. Não é prisizu bu bai bu fla Amadeu Olivera sta prezu. Não é prisizu bu bai bu fla Amadeu Olivera faze dretu. É prisizu bo bu faze di bo. É prisizu bo faze di bo. Bu ka ta faze di bo i bu kre pa algen valoriza-bu. Bu kre, bu kre fla ma bo é boa pesoa. N ta fala, N ta fala nhos un poku di Romeu di Lourdes. N ta fala nhos un poku di Romeu di Lourdes. A kulaborason ki Romeu di Lourdes faze nes país, nes mundu ki nu sta li. Oxi dja more, dja bai inbora. El ta leba kel ki el faze. Tudu ben, mi tanbe N ta leba kel ki mi N faze. Agora mi N ta pergunta-u, ki investimentu ki Romeu di Lourdes faze? Ki investimentu? Ki sufrimentu ki el ten? Kuse ki el faze pa el txoma-u atenson? Mi faze ben nes mundu li. Fala di sufrimentu di mudjer. Fala ma mudjer é mai. Fala ma mudjer é nos irma. Fala ma mudjer é nos tia. Tudu nos nu sabe. Anos nu ka ben di pó, nu ka ben di pedra. Anos tudu nos é fidju di mai. Di nos mai. Anos nu sabe ma, ma nos é fidju di mudjer. Mas poku algen ten koraji di pô mô na lumi pa splika, pa mostra ma mudjer debe konxe ses direitu i difende ses direitu. É ka sô fla mudjer, ok, bo é vítima, ok, bo é mudjer, abo é nos mai. Abo... Nau, é ka sô kel-la, kel-la ka sufisienti. É prisizu bo bu splika mudjeris merda tanbê ki es sa ta faze, kuse ki sa ta kontese, korda na piskos ki es ta pô na ses kabesa. Quer dizer, quanto mudjeres, quanto mudjeres ki pu korda na piskos através di mensaji di Romeu di Lourdes. Quanto mudjeres, mudjeres por más faze merda, mensaji di Romeu di Lourdes ta obrigas ainda faze más. Sobe kuse ki N sta fla-u, talvez bu nha mensaji ka ta txiga na bo di ma maneras ki bu dizeja. Mas é verdadi, é verdadi. Kes pesoas ki sta ben, até, até advogadu. Nhos repara, até advogadu. Até André Ventura na, na, na Portugal. Até André Ventura na Portugal. Ki oji tudu nos é kontra. Até André Ventura, pa el txiga puder, el ten ki ta fala ben di mudjer. El ten ki ta fala ma, ma el é kontra kel-li, kel-la, kel-la. Mas nunka el ka ta ben pa fala-u a verdadi i pa difende mudjer na verdadi. Uza mudjer. Kel ta fala uza nomi di mudjeris. Pa es pode txiga undi ki es kre. Até André Ventura, omi mas rasista do mundu, omi mas kuruptu do mundu, mas kriminozu do mundu. Mas es, es sabe ma el pa txiga puder, el ten ki ta uza kel palavra la. Luta kontra violensia duméstika. Omi ki faze kel-li ta matadu. Omi ki faze kel-li ten ki ser spulsadu. Isso é ka luta kontra violensia duméstika. Isso é uza mudjeris. É uza mudjeris. Porque nu tene várias mudjeris ta pui korda na piskosu so pa omi nsoka pa es pode pa omi ser kondenadu. Pamodi? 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 I txeu pesoas, nha mensaji é kontra. Nha mensaji é kontra. Agora, oras ki a sosiedadi mesmu kre luta kontra violensia doméstika, kontra omis ki sta faze eru a mudjeris, a sosiedadi mesmu ta sai ta ganha. Pamodi a sosiedadi pe pasa ta ganha. É ka sta ben pe fla-u si mudjeris sa ta more. mudjeris sa ta sa ta matadu. Nau, a sosiedadi sa ta ba studa, ta ba studa motivu, ta kria medikamentu, ah, ta kria medikamentu. Komu N ta fla nhos, ker dizer, kel-li é un benefisius pa brankus, é benefisius pa branku. Más ómi mata mudjeris, más branku ganha dinheru, más branku xinti valorizadu. Pamodi? Es ki sta na puder, ker dizer, no so branku, es grandis kriminozu, pamodi es es sai ma é pa la ki es ta ganha dinheru.